Pernahkah kamu dengar cerita orang tersesat atau hilang di gunung karena mendengar bisikan-bisikan? Atau malah kamu yang pernah mendengar suara-suara aneh ini di gunung? Setiap gunung memang memiliki sisi mistis tersendiri, tapi suara-suara aneh yang kita dengar saat mendaki itu belum tentu terkait dengan hal menyeramkan. Kejadian ini bisa dijelaskan secara ilmiah. Psikosis. Psikosis adalah salah satu penyakit ketinggian sesaat yang mengganggu pikiran dan mental saat mendaki gunung, sehingga terkadang kita bisa mendengar suara aneh dan bingung dengan situasi sekitar serta merasa sangat terganggu oleh halusinasi yang kita alami. Penyakit ketinggian atau altitude sickness adalah gangguan yang terjadi saat tubuh tidak mendapatkan cukup oksigen di ketinggian 2000 mdpl atau lebih tinggi. Gejala termasuk pusing, mual, dan gangguan keseimbangan, serta dapat menyebabkan psikosis sementara. Cara mengatasi penyakit ini adalah dengan cara memperbanyak minum air putih, dan hal terbaiknya adalah turun gunung, karena tubuh akan kembali normal saat asupan oksigen kita seimbang. Jika info ini bermanfaat, jangan lupa like dan subscribe, agar kamu bisa terus mendapat